My people, the one wey we dey wait for since, e don finally show our table. What am I talking about? I'm talking about May Edochie brother don shortalize everywhere. I get the audio for una. I go dey play am for una. As I dey talk to una so, May brother don come open yolo nyash, yolo small banana. E don come open am for our ogbonge industry. Hey, my people, as I dey yarn una so, my belle dey drink coke and agege bread. And if you know say you never first share this video, share am, let am go viral, make e get handle, make e dey down buga for social media. Say the one wey we dey wait for, e don finally show our table today, my people. Make una share the video, make una let am go viral, make e get handle, make e dey dance buga for social media. So, my people, before I go go, make I greet everyone. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching me from. It's your girl, Mama Didi Canada TV show. I salute you all. Thank you all for always watching my video, subscribing to my channel. I really, really appreciate everyone. My correct people. Hey, hey. No be small thing for our Nigeria. Your brother don come, God forbid. May brother don finally come out to come shortalize everywhere. So I go dey play the audio for una. Make una dey listen to wetin May brother got to say to Yoli Yoli the small banana. Oya, make we listen together. Make we play am together, my people. God go bless una. Make una share the video. Based on the story, what this woman is one of the strongest women that I've seen, apart from my own mother, because she's going through what my own mother went through. Exactly. And why I'm rooting for her, or why I'm on her side, is because she's strong, she's intelligent, and she's selfless. Idiot one. You know, if she wants, she will make more money, more fame, and attract more sympathy based on the story or the whole scenario. But she's not doing that because she's selfless. Idiot one. Other people in the same story, they are making money, they are making fame. Who is he talking to now? Those people that is opening their mouth, making fame, talking blah, blah, blah. Who is the talk to? Yolu Yoli and Juju Horsey, the Hakuna Matata. Now they talk about the Hakuna Kuna. The Hakuna Matata. Now they talk about, my people. He said that they outside, they rant their mouth, they talk anyhow, they do video anyhow, they sing praises and they anyhow. He said, boss, he said, go look their life. He said their life may yege, yege, yege. He may zaga, zaga, zaga. Make we hear this our brother finish, my people. They are making money. They are making fame. And, you know, they post every day. No, bro. Not making money, making fame. They are making money. You know now, right now, nobody's going to take Yoli Yoli in any industry again. Nobody. So now, this is the only source of income for them to earn money on social media. So that's why, because right now, Yolu Yolu don't have any money. He doesn't have no money anymore. So this is the only thing Juju Horsey can make him to do so that they can earn money. You know, I said it on my other video that Yoli Yoli is going to be washing dishes, is going to be cleaning diaper, is going to be washing, sweeping. Juju Horsey will make him, and he will going to be doing sleepless night, carrying baby in the night. Juju Horsey, if you don't succumb to his, you're going to be in Ghana, you're going to be in big problem. You know what I mean? So, my people, that is that. Yes. So, let's listen to our brother. They are making fame, and, you know, they post every day. But she's not doing any of that because she's selfless. Yeah. If she wants to make millions or billions, of course, all she needs is just do a video, cry and post. I tell you what, she will hit millions. Una hear am? Na May brother dey talk so. He say if May wan come out, you know say I don first tell una now. I say only one word wey May go bring come out. Social media will be on fire. Social media will turn round. Social media will turn three point turn. Na me, Mama Didi, dey talk am. Yes, social media will turn three point turn. Don't even go there. Don't even go there. Everywhere go scatter. Millions. But she's not doing any of that. She lost a child. Ilele wede. She lost a child, and any parents will know what it means. He lost a child that everybody is saying. She lost a child. Both of them lost a child. It's not even up to 1 week they put that boy for ground to bury him. When Yoli Yoli, the small banana, started floating himself and Juju Wazi on social media. That is a man that don't have conscience. A man that is, the heart is gone. A man that don't care. You know, we have a lot of men like that. They don't care. They only care about themselves. They only care about their happiness. They don't care about your happiness. You see, that's why you see some men will come. Some women don reach their orgasm. When woman don reach their orgasm, e no go sleep, e no go dey okay, e go dey vex, e go dey, "This man don come disturb my life now. I no, now you come, now you dey snore." You no gree come. So that kind thing, e no go sweet. You no know say the woman no dey happy, why you dey happy? Now your pikin just kpai. Instead of you to join your wife, now you say no, say na the message wey fake pastor bring, you say na you wan follow. And your life today, I dey do you. Jolly, jolly, the small banana. Jolly, jolly. I be too like this man. But you disgrace yourself. I pray may you get your sense back. But I know say the time when you go get your sense back is too late. It's too late. And nobody will take you. Then, Juju Hosi don throw away you. You don see another man. You see the way they throw away Mr. Obasi. Na so you go see they throw away you. Na another man go dey dudu vaga around where you dey. See me, see you. Na so you see take dudu vaga Juju Hosi in the presence of Mr. Obasi. You take Juju Hosi away from Mr. Obasi. Na so another man go see collect you from Juju Hosi. You go dey dudu vaga Juju Hosi for your eye. What are we not talking about? What you don't want people to do to you, don't do it to people. If you know you like happiness, give people happiness. If you know you are a sadist, give yourself sadist. Like me, I'm a happy person. I don't need problem. I just want to live my life. I just want to be enjoying myself. I don't need anything that will stress me. Anything stress, I don't need it. Because when I stress, it take over my body. I don't need stress. And I don't want to be stressed. Share the video, my people. Let's listen. E dey. Let's listen. Child, and any parents will know what it means to be in a situation. She lost a child, and that is what polygamy, you know, normally brings. Such scenario. So when you say a woman is strong, a woman is strong, I'm giving you a typical example of a strong woman. Okay, give This us. woman. Yeah. Give us. In the entire story, the whole scenario, she is the victim. I like it in the back. She is the victim. Okay. And, you know, I would say that I'm proud of her. I don't know her. I've not met her. But based on the story, what I've seen so far, she is strong. Yeah. And you, as a young woman, She is. the moment you accept to marry a man who is already married. Okay, let me go to this place. I'm going to bring Korah into this problem, God forbid, into this matter. You see, when Dustbin was busy destroying Korah on social media, saying all sorts of things, She do this, she do this. You know, a lot of people bully Korah. Oh my God, say Korah, Korah, Korah. But when Korah pour her own heart, I think a lot of people, 99% that was with Justin, they moved to Korah. That's what they be. You see, she never talk now, no me say she will be silent forever. No, she can't be silent forever. She's gonna do something. She's gonna say something. She's gonna speak. She's gonna say something. So, make we not look down as anything. When the truth come, you guys gonna see the truth. You can't silence her. She's still mourning. Yeah, let her finish whatsoever she's doing. The moment you accept to marry a man who is already married, you are taking a war to a home. That is polygamy. Did you hear that? That is why I said Yul is too small to be a polygamous family. Yul, you don't have the sense. You don't even have, you don't have nothing to back it up to be a polygamous, to marry more than one wife in the same country. It's not by money. Like me, I came from a polygamous home. I say it all the time. My father was rich, but he has that mentabology, abi how they call am, that sense, how to deal with a lot of women. But you don't have it. In your family, you guys don't have it. There's no any of your brother or your sister or that marry more than one woman. So you don't know how it is. It's only a family that have more than one woman that know how it plays and how you're gonna play your game whereby you will not have problem. But in your case, it's not like that. You don't know what to do. You don't know how to come about it. So why do you decide to marry more than one woman, whereby you have a faithful woman, you have a fine woman that look like somebody wey never even born, like Mama Titi? You know, you can't tell if I don born. A lot of people don't know if I have children. They thought I'm just a young blogger that is coming up. No, I be a dede. And because you never dey see wrinkles for my face. A dede wey don pass 40 years. I no be small pikin. My pikin now go, before you know now, he don dey do vaga another person, dey bring pikin come for me. Don't go there, guys. Don't look down on people. Or in the name of going viral. To a home. That is polygamy. Yul did. My prayer is that God will give her the strength. He take advantage of May. Yeah, in disgrace on social media. Nonsense. To walk through this path and make the best decision. God bless you. Cheers. Chai, my people. Una see as this. You understand? Thank you so much for that video. You guys hear everything. This is very, very bad. It's very, very bad. For you to even do this, all this nonsense to this woman is bad of you. You know what I mean? My people, una share the video. Say at last, Yul Yul brother don totalize everywhere. Is it brother May? Una no worry, una understand. May brother don totalize everywhere. May wey like cheating. Una continue. Mama Didi is here to read about you guys. I'm here to talk about you guys. That is what I'm doing on social media. And that is what Facebook want us to be doing, to talk. I'm talking. I'm not a bully. Don't bring any bully to my social media. We don't do bully in my social media. We talk it as the way it be. We narrate the way it be. Share the video, my people. God will bless all of una. And always keep me in your prayer, okay? Keep her in your prayer. Say may God dey continue to disgrace them. All our enemy, may God continue to disgrace them the way they disgrace them. So, share the video, my people. Jolly, jolly. You see this thing? It's a carbon picture of your banana. E go small, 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 so tey we no go see the cap again. Na so e go be o. Una bye bye, go see una. Bye, ciao.